Asarpimar bolorso atum ta hoi ke ma. To lasi pini lethot tumi Sanghi YouTuber pen nanglitum aphan isi ako frekjek a video nangkevanpi nangkok alamthe pen nanglitum ta sesem dalong ke chini thaiji. Komat alam pulote Sekari Tisso abang, Sekari Tisso abangphu abang kachoklem mate kabisar aron kele damde mate chokchepik ajoine si pini lethot tumi ako vanthu nangkok alamthe abang lahelo. Lasi kopi apot ma pulote bang daran kethon damtang mate bang kapanongtang alonghong ladak bang apdun bor-idet mate bang arloso ning kehang adim, bang kachohangtang adim thidun bor-idet pulote komatlo pulote Sekari Tisso abangphu abang poisa ajoine pusi rat atum ningjesa. Lake ahok poisa ajoine. Poisa ajoine si MLA Bidya Sing Engleng aphan alangli ingsaidet. Lasi non bang pilo kopilo puthu pulote West asor aphan ke manpeng pipe pu. Konat aron penlo la kaningje longpop. Alangliphan si sodak pen alangliphan si ingsai nangji pusi neli Sanghi YouTuber pen sodak mate pachinilo. Tangte a video le lang-ik chomno alanglitum ahur kechodut kachobhong a video. Tangte laso video tumi nangtum thek ponlonglo. Komatlo kechokche pulote Sekari Tisso abangphu abang gundagiri mate poisa power pen ma puta arjuthu memelo. Alangliphan sodak pen binremlo mate sodak pen alangli ne chokchedetlo pu chikubir paprap nangji pusi neli Sanghi YouTuber pen rat aphan video nangvanpi mate rat aphan ne chokchedetlo pu pachuning risa kra kon pusi rat atum aphan ne laso athepi pen neli puthot video nangvanpilo. Tangte puthot angdeng damthu philo nang, Sanghi YouTuber along than ponthu philo nang. Lasi dak inut arloso ne ke-roast, ke-roast pon ta roast pon nangji. Lasi pi apotlo roast pon nangji pulote angho kethe ketha pen arloso video kabonai chelongle pinlo. Social media along madu le video bonai thacho, sitame alangliphan ne kiputot kali mate kipusit kali. Alang abang aning tong kechone mate koson ne ingnek hamhamdet laso video thihek pen nanglitum lang-ik chomnang. Asarpimar bolorso atum ta hoi ke ma. Uf, oi, nangtum ajirpi ke keroilo, keroilo. O korjang sarpi chen dabat kalilo, mor dabat nung kecheman rong kone kopilo ne jo. Risomar atum ta jo sarpimar bolorso si lang rong ranglo jo. Korjang pen nanglang bang avedetlo. Asarpimar bolorso atum ta arje mepikpik mati di lasi di sarpimar bolorso si lang rong ranglo bon jo. Inut banghini ke di sarpimar bolorso lang bang do dei do se alai ning Sonali along ke jo di. O korjang mate sarpimar si keme pu alam dolang puke kopulo ho lapu ke jo. Sarpimar bolorso atum ta arje mepikpik mati di ne kamatha ke. Sarpimar bolorso atum ta la netum kachesong along la, laso along nangpachijukdunpo pusi kamathalo jo. Pa do ke jo sarpimar aphan le kachesong along. Nangpaludun chok pulo tangte, anso selo jo sarpi. Lasi laso video thek ponlonglo bodi, lake nanglitum kosonsi rat atum kelang atum le alangliphan pu-ik rong. Sitame rat atum si chinipo alangli video kabonai koson ne a-ong tong kachuri ne mate koson ne lo bachinedetlo. Sita rat atum comment stok la nephan nangpachini vek tha, so arloso aphan. Alangliphan kiputot kali, anso se video pabonai nang, sitame video kabonai ta arol arol do mati di. Ingnek plam plamdet ke hinu, bang kopi apotlo pulote, ili aphu hinu pulote tinte ta bang aphu hinu pusi tinlokpo, klardak alam lake. Lahelo. Lasi laso aphuthak chethan nangpik nangnelo, puthot angdeng la damthu phit birta Sanghi YouTuber along puthot than ponthu philo nang kejutsi a video along. Lasi pirthe adang ridam pelo pute keduk keplang aphan ke CM atum jasemet pet abang lang nangji. Kelang nangji aphuthak abang ke keplang aphan rapdam ret ta hinu. Jasemet pet abang keduk atum aphansi rap nangji. Keduk lapen kithi lapen keso. Lahelo kithi kejang lapen keso. Lahelo lapen non ke jasemet pet lang amlo pulote hem plangpik si nangpo, sitame kopi pulote keduk ajoine alanglitum jinso thu meme mane neli so video ingdoibom ingdoibom ma theklonglo ma rat athengno pavan nangkoklo, kedamtang video ta haipo. Sitame jinso abang do pulote anuttin ta rap ami aphansi choningrilo. Tangte a video thihek pen lang-ik chomnang. Lasi la-an pin kajinso meme anlo. Konat arong ne lapen chini abang do pulote neli humriji lapen comments box lang nanglitum paderde pin pen prapjin pen nangpachini-ik tha. Lasi alanglitum aphan jinso atum meme, epei mandet athek, mate ingjir mandet athek, mate eso mandet athek. Ko-an pin ahem keduk pulote neli kelang mate mekkri jangprup an. Neli mate YouTuber apoisa jongsi longlo pulote kahumri aphansi ready lo, lasi konat arong ma, hiat ma, prapjin pen nangpachini-ik vek tha la neli YouTube along lapen comments box along. Lasi so guys, pini abirta ba la-an chot lapen langmesen atum subscribe tha, share tha, lamthe la-an than besi neli lamthe rip-ik chek lo, kardom.